Ta keeper, konta nos un tiki mas di e develop akinan i despues nos ta bai esun ku ta bayendo super bon tambe eifonan. No, danki, danki pa pa e tempo. Mi ta gradisi esei hopi. Bon tardi na tur hende. No, e academy ta ta flowing, bayendo hopi bon. Tin hopi development pasando ku ku diferente keeper. Tin diferente keeper ku bo ta wak den kuater luna so nan a develop masha hopi mes. Mi ta haña reakshonnan di Por ehempel un keepers trainer di Ajax ku ta wak nan tur nan footage. Bo sa ku pa wak ey nos ta wak ku esaki a avansa hopi of e performance coach di Ado Den Haag ta bisa ey no e hugadornan ta bon bezig right dus you're making a difference in Aruba and and that's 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 what matters no. Pa mi esey ta lo mas importante ku ku nan ta wak actual development. Awor den e caso aki papiando di di manera bo ta bisa develop ora bo ta yega pa bo wak un hungadó kiko ta e prome cos ku bo ta wak den e hungadó? Pa ta completamente honesto ku bo ta su houding. Su houding ta prome cos ku mi ta wak i mi ta su houding un houding por hasi un hugador. Por ehempel, mi ta tuma un voorbeeld di e hugador ku tin na Hulanda ku nos a manda di ku a volg mi academy na na Aruba. Ku nos a manda di Hulanda, anto tur hende keda impress di su houding. Tur hende keda impress di kon e ta para, kon e ta drenta riba veld, kon e ta el a para bani e keeper di U diesshete.